Hatta Sultan Johor Ya. 1930 dia datang ke Jakarta, dia terpesona melihat Pasar Baru dan Pancoran. Kalau Tuan tamasya ke tanah Jawa, jangan lupa mampir dulu di Jakarta. Jakarta kota dagang yang istimewa, terkenal di seluruh dunia. Pancoran pusat dagang dan pasar baru. Berbagai-bagai bangsa ada di situ. Belanja barang-barang ini dan itu. Ramai orang beribu-ribu. Gitu. Apa tuh? Nah, ini lagu diciptakan oleh pangeran dari Johor. Dari Johor. Ceban, cerita Babe Ridwan. Nah, lantas masuk tadi Kali Tirem. Iya, Kali Tirem itu yang saya maksud, iya. Kawasan Bekasi kan. Kawasan Bekasi, Kali Tirem. Kalau Tirem itu dipercayai sebagai nama orang, Ki Tirem. Ki Tirem, mungkin juga. Tapi kah nama kali lebih dulu dari nama orang. Nama Aki, iya. Ya kan? Nama orang itu. Mungkin Aki yang terkenal ini berasal dari Kali Tirem. Tirem. Kali Tirem, Jadi iya. namanya Aki Tirem. Iya. Oh, kayak Jadi, gitu, iya, nah, iya. Seperti misalnya Warakas. Iya. Warakas kan orang sakti. Oh gitu. Sakti kan. Asalnya orang sakti. Nah itu kan ada yang bilang dulu dalam katanya bahasa Sanskerta apa-apa. Sunter tuh dalam bahasa Sontar kata tadinya Sontar apa? Agak ada Sunter ya Sunter. Kita nggak ada Sunter. urusan sama bahasa Sanskerta. Seolah-olah orang Indonesia kalau begadang pasti kamling dia ngomong pakai bahasa Sanskerta, kagak ada. Kagak ada tuh urusan. Dari gua aja kita udah bisa ngomong kok. Oh, iya, dari gua. Kenapa nungguin orang Sanskerta? Iya. Oh, dari gua ya. Dari Iya. gua kita udah bisa bicara. Oh, gitu. Ya, Iya, nama iya. gua Liangbo, Iya, iya. Tenabang. Iya, benar. Gua Jambul. Gua Jambul yang sekarang Sekot. Istiqlal, iya. Iya. Gondang Dia, Gondang kan Dia, keren tuh iya. nama. Berarti kita udah bisa ngomong. Oh, udah bisa ngomong, benar, ya. Iya kan? Anggapannya kita nih Bego. pada bengong semuanya, Iya. nungguin kapan ya orang Sanskerta datang, gue pengen ngomong. Enggak ada Nah, cerita. Terus ada juga Cak nih, kan kalau kita melihat kalau merujuk apa yang namanya dengan orang-orang Portugis gitu, Cang ya, yang ada di sini itu kan banyak Cang nama-nama Portugis ya. Ya, terus juga apa ada di sekitaran Kemayoran sebelah sini nih Cang nih. Kayak seperti daerah-daerah Tanah Tinggi, Iya. terus daerah-daerah Senen itu ada yang namanya daerah Tanah Nyonya itu apa Cang kayak Iya, gitu? Tanah Nyonya. Tanah Nyonya dia ini perempuan pedagang. Iya. Makamnya di Sumur Batu, saya udah Sumur pergi. Batu, iya. Namanya tidak diketahui. Iya. Dia membeli tanah dari mulai titik proyek. Oh, Proyek mana? Proyek Senen. Senen. Oh. Oh, Senen. Iya, Senen, kan? iya. Sampai Gunung Sari, jembatan besi. Oh, jembatan besi. Itu tanah nyonya dipanggil. Yang arah mau ke itu ya, yang arah mau Pasar ke Baru. Pasar Baru. Pasar Baru, gitu. Itu tanah nyonya namanya. Oh. Dia makamnya ada kok. Dia tinggalnya di mana, Cang? Di Kuini apa di Jalan Kuini? Wah, nggak jelas. Nggak jelas ya, pokoknya tanah nyonya. Orang-orang Portugis nggak jelas. Iya. Mungkin dia tinggal di somewhere di sekitar Senen. Senen, iya ya. Jadi Bisa jadi, iya, kita bisa nggak jadi. tahu. Iya. Iya. Oh, gitu. Jadi Jadi pedagang lah. Pedagang ya, dia pedagang ya, tanah nyonya Kalau ya. orang nama-nama Portugis diabadikan tuh biasanya pedagang. Oh gitu. Oh, gitu ya, Terkenal, kan? pedagang. Nah, kan ini ada satu hal yang orang sering, kita bukan muter-muter nih ya, tapi kan Betawi ini sejarahnya tuh kait mengkait. Iya. Misalkan begini, ada yang namanya kita bicara kepada suatu kesenian seperti tadi Egypt tuh ada himne gitu ya, artinya Tangerang tuh adalah himne. Berarti kan kita nggak pernah lepas dari itu. Nah itu Cang, kalau kita lihat di sana ada yang namanya keroncong Tugu sama keroncong Kemayoran tuh gimana, Cang, tuh Ya, cerita Tugu? kalau begini, kalau keroncong Tugu kan baru lahirnya. Baru, iya. Oh, Di gitu. zaman Orde Baru. Iya, Oh, gitu. iya. Di zaman Orde Baru lah. Baru. Iya. Orde Baru apa Orde Lama, Cang? Orde Baru. Orde Baru. Orde Baru, Itu iya. awal-awal. Iya, awal-awal ya. Kayak Kalau gitu. keroncong Tugu. Iya. Kalau keroncong Kemayoran ya nama lagu. Nama lagu. Oh, Iya, gitu. kan? Bukan nama Iya. grup ya. Dan Kemayoran itu bukan tanah mayor, mayur. Mayur. Sayur mayur. Oh, Kemayoran itu Kemayoran. memang tempat bercocok tanam sayuran. Iya. Sayuran ya. Benar. Oh. Itu. Jadi yang tanah mayor siapa mayor nggak ada. Tanda kumendang. Iya kan? Tanda kumendang ya. Ada Serdang. Serdang ya. Serdang kan flora. Flora ya, Tanaman. Serdang flora ya. Iya, Serdang. Iya. Gitu ya. Iya. Gitu. Ya menarik tuh, Cang, menarik tuh kalau saya lihat tuh kan banyak sekarang. Iya, benar. Bagaimana ya kalau dilihat udah kehilangan tuh, ini kan kita harus meluruskan sejarah. Ya harus, karena banyak sekali orang-orang yang kadang-kadang S2 itu asal-asalan ngomong tentang Jakarta. Iya. Ya kan, asal-asalan. Kalau kita bilang tadi kembali ke Majakatera. Majakatera sahih karena Juan Barros 1485 mentranskrip itu jadi Jakatera. Jakatera. Mahnya hilang. Iya, oh. Majakatera jadi Jakatera. Jakatera. Jadi itu sahih. Sahih, dan itu akhirnya lama-lama jadi Jakarta. Jakarta. Jadi Jakarta kita. Nah, begini, Majakatera, Tom Pires bikin Jakarta. Ya, Jakarta. Lantas nama ini bertahan Jaketra, ya kan? Diganti oleh VOC 1623 jadi Batavia, terjadi perlawanan Betawi yang aneh. Betawi ini di backup oleh Jepang. Saya nggak mengerti itu. Oh iya. Saya tidak mengerti. Itu abad 16. 1623, abad 17. Iya, itu ada di dalam Oud Batavia Dahan. Oh, di Jepang buku juga. Oud Batavia Dahan ya. Lah Jepang kan dia punya relief ada di panel Borobudur. Ini itu kan berarti Jepang abad 11. luar biasa loh. Ainu, Jepang, suku bangsa Ainu. Suku Ainu tuh udah ada. Iya, Udah banyak mari juga tuh. bermigrasi gitu. Di Surabaya ada Kembang Jepun. Ada. Jepun, iya. Bendungan Hilir kan dulu Kembang Jepun. Kembang Jepun dulunya. Bendungannya kagak ada Bendungan Hilir. Itu Kembang Jepun. Di seberangnya Karet Tengsin. Karet Tengsin. Iya. Benar. Bagaimana? Iya. Jadi saya sering deh, maaflah saya hormat sama Pemda, tapi ngasal. Dan cenderung ngawur. Iya. Berat. Itu jadi merusak sejarah. Berat. Waduh, sayang banget ya. Kalau Jepang udah lama, cuman saya heran ngapain orang Jepang itu ikut membackup gerakan Betawi melawan pergantian nama. Oh, dia nggak mau ya? Nggak mau, diganti. Dan makanya tetap di lidah, dia tetap pakai Jakarta. Terus Batavia tertulis. Nggak ada orang bilang gue mau ke Batavia. Nggak ada. Hatta Sultan Johor 1930 dia datang ke Jakarta, dia terpesona melihat pasar baru dan Pancoran. Kalau Tuan tamasya ke tanah Jawa, jangan lupa mampir dulu di Jakarta. Jakarta kota dagang yang istimewa, terkenal di seluruh dunia. Pancoran pusat dagang dan pasar baru. Berbagai-bagai bangsa ada di situ. Belanja barang-barang ini dan itu. Ramai orang beribu-ribu. Gitu. Ini lagu diciptakan oleh pangeran dari Johor. Ini kesaksian dari pengarang lagu dari Medan, Rahman, seniman Melayu Medan. Ibarat air di daun keladi, itu kan Ar-Rahman yang dia mengatakan bahwa ini ditulis oleh pangeran dari Johor. Oh, itu lagu. Lagu ini riang serta gembira kota Jakarta, permata tanah Jawa, ramai pagi dan petang. Ceban, cerita Babe Ridwan.